Нохчийн кхачанан гӀиш мелла а гӀелъелла вайн юкъараллехь. Карарчу хенахь кхечу къоман даьршка марзбелла го. Масала, вайга хьесап дан до ламанца дум, сискал доцуш вахаран кеп хуьлура аьлча. Я малхбузен чемаш болу даьршка сатуьйсуш Ӏаш бу уьш аьлча. Шайн дайшкахь ма-яара муьстаберам, кӀалдаьтта, цу-мижарг, еттан шура, тӀоберам сийна хӀохку. Мел генахь вехарг а и даьрш хьахийча цергех хи тосуш хуьлу. Дай эс ду иза, цу чемаш тӀевоьхург. Вай тахана дийца даьккхинарг нахалахь вай къоман кхачанаш кхайкхор ду. Церан токхалла, аьхналла, цӀоналла, могушаллен пайде хилар дерриге а дайна ала мегар дац, цхьаверг тахана а веха цу кхачанах пхьор деш. Шу хьалдахка, шу некъана гене а долу дела, де доцу а долу дела, схьа вай нохчийн хӀума кечйина вахьийна ас. ХӀорш кхораш бу, хӀокхара чӀогӀа дарбане бу хӀорш, хӀокхара тӀулгбаш бу олу. ТӀаккха хьуьнан кхораш ду хӀорш. Хьармаш чӀогӀа дика олуш, почканаш дӀаса. Юха хӀара варена ю, шама кхайкхина варена ю иза. Иза давление хӀума дика ю бохуш, наха применять еш, использовать еш лелош ю. ТӀаккха хӀара Ӏеша, ламанан Ӏеша ду, даккхий Ӏеша ма ду вайн, делахь хӀорш бен-бераш хета цигара хьадевлла дела, вайн юьрташкара. Долу дела хазахетий. ХӀорш муьргаш ю, чӀогӀа дарбане, пайдена лоруш ю уьш. Церан мутт доккхуш хен, локкхуш вай гойцӀа дохуно тӀаьхьо. ХӀорш хьаьмчаш бу, хьаьмчаш бу, хьалха денна вай хила а хилла, хӀинца бен-бераш хета хӀокхара, варене а ю хӀорш, чӀогӀа бууш хуьлу хӀорш, Ӏалам дика хуьлу. Иштта безам хета хӀорш, хьалха вайн баккхийчу наха еана хилла хӀумаш. ХӀара хингалш хӀума а, цара чӀепалг чӀогӀа дика лелош хилла. Вай хӀинца санна бен-бераш цхьа хӀумаш ма ца хилла. ХӀара гӀаба чӀогӀа пайде ю хӀара, еачи, вайн чӀогӀа дика ю хӀара. ТӀаккха бежана хӀума а чохь хилчи, кӀалдаьтта хилчи, чӀепалг хӀума а ду вай, хьалха а деш хилла и чӀепалгаш. Бежанаш лелош хилча, хьан туькана ваха а ца веза, даьтта оьцуш, кӀалд оьцуш волавелла ца лела а ца деза. Иштта чӀепалг хӀума а деш, домашний, вайн цӀахь йолу хӀума лелайо оха. Гуттара а туьканара наггахь бен хӀума ца оьцу оха, сладость хӀума а оьцу. Кхин ерг жижиг оьцу оха, косам хӀума а вайн долахь ю. Иштта муьлхха дерш доккхуш ду оха. Ораматех а, орамех а, стоьмех а дика эцна ду вай къам. Пайденна олу стоьмех, бецех мутт доккхуш, гергаш еш, екъош, даьтта доккхуш, дукха Ӏаламате сурсаташ хуьлура, Ӏаьнна олу кешдой. Карарчу хенахь молханашка марзделча вайна а тидаме даьлла дайша лелийна дарбанаш. 100 шарахь сов церан бахар бахьана кху тӀера схьа хиллий те? ХӀара коьрташ цхьанна-м дакъийна докъар хетам бу, амма дукхахболчара хӀинца а лело мало а ца еш, муттанаш тухуш, дарбан Ӏалашйина го. Вай наноша дагарна а, шелваларна а, хорш эхарна а муьргех, элхьамцех, хьаьрмаках чайнаш а тухуш, лоьралла леладора. Ӏаламан соьналлех, дийнатийн сурсатех беркат эцна долчу вайна молханаша а, хиймин дакъалгаша а хӀаллакдина дӀадовла там болуш ду, вай тӀаьхьалонах беркат ца эцахь. Цкъа хьалха иштта вахьа Ӏайна, кхунах сок йоккхур ю вай, иза Ӏайна. ТӀаккха и сок, и шен кара тесна, хӀума латта а латтайтина, меллаша чӀогӀа дика ю хӀара, шелваларна пайда ю хӀара. Грипп елахь, кхин ерг елахь. Иштта лелош хилла хӀорш наха хьалха, молханаш хӀума а доцучу хенахь. Вайна-м хӀинца молханаш долу дела, баш бен ца хета хӀума. Хьалха молханаш хӀума а вайн хила ма ца хуьлура баккхийчарна а. Дарбана тӀаккха баккхийчара хӀорш мутто даьккхина, кхунах малош хилла совнаш волчунна а. ЧӀогӀа дарбане лоруш хилла хӀорш. ТӀаккха и шен кара тоьхна меллаша, сок хӀума а шен кара цара марзича, дика мало хӀокхуьнан. Вуьшта-м бакъдерг дича тамашийна хуьлу хӀара. ТӀаккха хӀинца шен кара тухур ду вай хӀокхунах. Кхин лаьттий сок йолу хӀокхунах. ТӀаккха хӀара меллаша дарбане лоруш иштта боьлуш хилла кхара хьалхалерчу наха. ХӀинца-м баш мела а ду дац, кегийчаьрга бакъдерг дича. ХӀара санна курчан чу кхихкина хи а доьттина. ТӀаккха цу чу ши Ӏайг чу а тесна, цхьа Ӏам кӀезиг хир бу. Ши Ӏайг чу а тесна, довха кега а дина, жима латта а дина, довха хи тӀе а доьттина, латта а дина, юха дӀа меллаша чӀогӀа дарбане лоруш ю хӀара. Дала дарба дойла шуна, везан Дела, массарна а. Таппа-таза догӀмаш а долуш, цӀебеснаш йогуш хилла вай къоман нах. 100 шарна герга гӀоьттича а мангалий лелаш, арча хьоькхуш, кес йохуш, аре ма ю басешкахь, сийна бутт шайн ира мангалца хеда еш. Оьзда догӀмаш, яхьаш йолуш. Шаьш буучу кхачанах терра цӀена синош а. Дум сискал, хьела чайнаш, чийтмаран йиъначух токхе еш хене бийлина. ХӀара вайн цӀера котам ю оха, цӀахь лелош ю аша. Туьканара наггахь ца оьцу оха, чӀогӀа беберш ма ю вайн цӀера котам. ХӀара цомгуш хилла стагана кхуьнан чорпа а хӀума ма лай, цунна гӀоле хуьлу. Иштта лелийна-кх вайша хьалхалерчара. Кхарна цхьа мехе дитина а яц кхеран. Чисто цӀена котамаш ю-кх вайн, витамин хӀума а дика хуьлу хӀокхуьнан. Ткъа иштта котам цӀахь лелийча шена лело а яа атта хуьлу, туьканашкара гӀоле лелачул. ТӀаккха оха дукха йолу хӀума бакъдерг дийцича, туьканашка ца лела тхо, цӀахь тхаьш лелон лела. ХӀинца а яйа а яйина тхайн котамаш охьайихкина оха. Лахьанна а, хӀуманна а чохь алсам, кхуша алсам котамаш яра. ТӀаккха иштта хӀумаш лело-кх оха. Мукъа ца Ӏа тхо делахь, тхайга далург до оха. Яа хӀума хуьлу ахь куьг Ӏаччахьана. ТӀаккха бешахь, огородехь юьсуш ерг яй. Цигара а карсол хӀума а хуьлу, тӀаккха помидор хуьлу, наьрс хуьлу, кхин ерш, уьш банкай чу хьокху хӀума а ду. ТӀаккха къахьегаре терра хьалха хьуна Дала рицкъа а. Дала гечдойла цунна, тхан нанас массо а хенахь ахьар мижигаш дора, цуьнца цӀайн берам а хуьлура, хӀетахь гомаш яра лелош тӀаккха. Гомаш хӀума а чӀогӀа пайдехь дика хуьлура, чӀогӀа тӀу хӀума а дика хуьлура цуьнан шура. ТӀаккха тхан нанас ахьар галйора, кхин дора, жижигца ахьар галйора, хӀинца дукхахьолахь дем галйо ахьар гал, наггахь бен меа а ца йо. Иштта цара и еш хилла и хӀума а, иза а дага а йогӀуш, хьо жижиг чӀогӀа дага богӀуш баккхийнаш. ТӀаккха кхехкийна жижиг хӀума а галанца и дора цара, цхьа охьуш хӀуманаш ца леладора хӀетахь баккхийчарна, хаа а ца хаьара. Тидам хилийша шу, вай цхьаболуш болу нах кегийчара юуш йолу я пийцанаш, мантиш, сушиш хьахийча мегаш ца хуьлу-кх. Я аьхьен жижиг ца дуу цара. Жимчохь шайн дайшна тӀера, шаьш Ӏеминчунна тӀегӀерташ, и чемаш хуьлу церан эсо схьабоьхуш. Йист йоцучу вай маттахь дукха ду нохчийн даарех далон дустарш. Масала, Ӏаж санна цӀен бос лепаш, я коканаш санна Ӏаьржа бӀаьргаш долуш, я кхоша санна хиш оьгуш. Исбаьхьа нохчийн меттан токхаллица вайн го гонахьарчух цхьаьна пайда оьцуш къам даьхнийла. Дика гуш яц, яцахь ас йолуш ерг гойтур ю ас. ХӀинца хӀокху чохь вай деш долу хӀара гуш йолу хӀума шаерг, суна хьахетарехь, бахам хета суна, юу хӀума ю хӀара, бахам бацахь. ХӀорш вайн бешахь хилла ю. Малкана массо а хенахь огород лелайо, оцу огородехь хӀокхо массо а хӀума а йоьнас, помидор а хуьлу, малинаш ю вайн, клубникаш ю вайн кертахь. ТӀаккха кхин болу стом, Ӏаж берг, кхор берг, хьач берг, шаерг бӀараш и вайн кертахь йолуш ю и шаерг продукци. ХӀинца хӀорш гуьйренна хӀокхо аьхкина дӀалелош со бакъдерг дийцича, дукха юкъахь ца хуьлу хӀокхунна, сан кхин гӀуллакхаш хуьлу. ХӀара гуьйренгахьа лестичи, хӀорш чу юхкуш цхьаьний чӀогӀа къахьоьгу оха шуна. ХӀокхо хьагулда урожай. Ас закрывать еш иштта. ХӀокху чу дӀайо, консервировать йо ас. Наьрс, помидор шаерг хӀорш вайна гуш ю. Кхин цул совнаха, иштта хӀара компоташ ю оха. ХӀара кегийра кхораш бу хӀорш, хӀорш вайн кертахь бац, хӀара хьуьнхара бахьа оха. Иза арадевлчхьана гена доцуш вайна хьалхо долуш ду хӀорш. ХӀара компот чӀогӀа бале полезный ю ци. ТӀаккха хӀара хьаьмцийн варенье ю, хьаьмчаш, гӀазкхаша мушмула олу цунах, нахчаша хьаьмчаш олу цунах, чӀогӀа мерза хуьлу хӀара. ТӀаккха иштта дагавеанчунна, кхаллан цомгуш-могуш хилча, хьашт хилчунна иштта езахь аьлла, юха шена а, дарбана а лелайо оха и хӀуманаш. ХӀара Ӏежийн варенье ю. ТӀаккха хьайбанийн муттанаш ду оха. ТӀаккха кхорийн, доржа кхораш олуш кхораш ду кхузахь, тӀоршийн кхораш олу кхораш ду, гуьйренан кхораш ду, гуьйренан кхорех и хӀума компот хӀума ян ца мега, и хьаийци, даьна даха охьадохку оха, и дӀадовллалц иштта. Тхайн дууш леладо оха уьш. Иштта хӀара болх лелабо-кх оха, юьртахь тхаьш хиларе терра, туьканара эца ца еза, ша ерриг хьайн кертахь ахь лелийна долчу хӀуманах доккха беркат ду-кх хӀара. ХӀокхунах цхьа капек ахча ца делла-кх оха негӀарех а, чу тасалучу молханах хӀуманах ло. Кхин ша дерриг вайн продукци ю. ХӀара Ӏежаш вайн кертахь хилла бу. ТӀаккха кхораш-м дӀабевлла моьтту суна. Цхьа ахь боху чӀогӀа мерза кхораш бара, гуьйренан кхораш. Иштта юьртабахам хиларе терра, иштта хӀара гӀуллакхаш леладо-кх оха. Дуьненан меха болу вайн наной тӀаламе хир бу юучунна тӀехь. ВогӀучу хьешан олий сагӀина яла а, цомгуш чу сатасахь бохуш, дӀаалашина вайн бен хуьлуш дац дааш. Цхьа хан дӀа а иккхина къаналле лесташ, и доьзал мацаллехь лийр бу моьттуш кертахь котам лело гӀерташ я хесахь бохкуш, шайн иштта а йоцу могушалла эшош беха. Дукха наха дӀаехна дечиг туьйсуш йолу пеша чуьра. Амма массарна а беза цу тӀехь бина хьокхам. Дагалецам хилла йисна-кх хийла вай мацаллехь хьалха даьхна товха. Оха дукха долу хӀума, яа хӀума тхайн чохь ю. Масала, бепиг наггахь оьцу оха тхайна иштта хьагманна оьцуш хилча, туьканара бепиг дуй, а вуьшта вайн чохь ю оха массо а хӀума. Масала, хӀара вайн бежнаш узуш долчу хенахь морзуй, шурай, оцунца хилий хьакхабо оха бод. А хӀинца иштта дӀалекъна ду, тӀаккха оха хӀара бод дрожжевой биллина оха, биллина ас. ТӀаккха оцунах иштта хӀо тӀе а доттуш, хӀо тӀе хьокхамаш дотту оха. Масала, цуьнций цхьаьний хингал, чӀепалг хӀума юй, хӀокху бодах ю оха, хьажал. ХӀара пеш, хӀо пеш тӀехь чӀогӀа хаза ботт хӀара. ТӀаккха нагахь санна хӀара пеш латон йишинца ма Ӏадолуш латийна ю хӀара. ХӀара латийна йоцчу хенахь газовой духовкай чохь бу оха. Шалц хӀокху схьа кхин пеш яра тхан. Нохчийн пеш юй, хӀокху хьаленгахь цивилизацин тӀаьхьа бен кхаьчна ма яц. Дукхах долчу нехан чохь и пешнаш яра, яккхий пешнаш. ТӀаккха оха чохь хӀо тӀе буьллуш цхьа аьшка хӀума яра, оцу тӀе буьллуш яй бара, яа хӀума оцу тӀехь юра. ХӀокхуза пешах чу дечиг тиллара. ХӀокхуза хьаэций чу дай дечиг хуьлура. ТӀаккха тхан нанас, Дала гечдойла цунна, массо а заман чохь тхан ден доттагӀий, хьеший, гергара нах лу юьртара чу багӀий, маьркӀажахь уьш хьабаьхкича, оцу пеша тӀехь чу дечиг тиллуш, оцу пекъарос тхан нанас жижиг тасий, и жижиг кхехкий, гала а яй, и яа хӀума а яй бен хьеший дӀа ца болхара. 12 даллалц шайн дуьненан хӀуманаш дуьйцуш, къамелаш деш, хилларш дуьйцуш, вайн чохь Ӏара уьш. А хӀинца бевдда болуш а бепиг хада а дина, хьалха а дина, яа хӀума а луш, иштта зама сиха йолу дела хуьлу. ТӀаккха хӀинца и тхан нана, тхо а девзаш болчу, дукхах болчу наха, оцу чохь цо еш хилла ахьар тоьпаш юй, уьш ахьар межергаш, и хьокхамаш цӀайн берамций. ТӀаккха массо а хенахь кхерзина жижиг хуьлура цунна, хьаша вагӀа али, хьаша вагӀа али, ялхо дӀадуьллура цо кхарза а кхарзий. Иза дац ца дайта, хьеший хьоьжуш ца Ӏайта, сразу тӀе а дилла, тӀе хох тоха, яа хӀума хьалха юьллура цо. Хьаша чӀогӀа тӀелоцуш яра. ХӀинца цуьнгара хьа ду тхоьгахь хӀара адам тӀедала лаарра, хьеший дайта марзо хиларра, уьш безарра, иштта тхан ненера хьаэцна ду оха. Масала, ниццаш чу а бохкий, хӀинца юьзна галнаш олу цунах, оха чуттанаш олу цунах, хӀокху хьаленгарчу наха. Уьш йора, хӀинца а йо оха уьш. Мухха, картол хӀумай чу а юьллуш, далланаш йора. Уьш тхан нанас еш Ӏемина хьаэцна оха йо уьш тхайн дага ма яхка. Хьонка чу болле, юьзна галнаш йора, то же самое хьонка. Нитташ хьонкий чу болле а йора. ТӀаккха ша дерриг юьртахь, кертахь хилийтара, ша дерриг беркат, дохнах долу хӀума ша дерриг вайн чохь, вайн кертахь дара. ТӀаккха гӀабах кхехкий, тхайна ма лиъ хӀинца а хингал ду. Тхайн кертара хьаэций, тхайн чуьра хьаэций, чӀепалг, кӀалдӀаьтий, чӀепалг ду, тхайн дага ма деа. ТӀаккха иштта и зама дӀайоьду-кх, хенанга волу-кх. Вай даьшна юкъахь дегӀан лахал даар дан а дац. ХӀинца гӀарабевлла дийна тӀулгаш вочу вала хьоьхуш мел долу даьш ду нохчийн кхачан юкъахь. Дийно сарралц къахьега дезаро, дукха хьена боцу кхача бааро а догӀмаш оьзда хуьлуьйтура, сов махьарш йоцуш. Шуьнехь лело дезачу гӀиллакхан чот юьйцу хьекъале къамелаш даьхкина вайн дайшкара схьа. Нагахь санна шен дегӀан аьтто лехна, шуьнан беркат цо дохадахь, беламе цӀераш тохкура. Лем деш верг, бага кховсург, корта кара Ӏамийнарг, хьерахь луьйш верг, бага пхьорниг, бӀаьрг къарзийнарг, иштта кхидӀа а. И цӀе шен нахалахь ца яржийтар дуьхьа юучунца а оьздангалла гайта езаш хилла. Кегий долчу хенахь тхайн шу леладо хӀума деза а ца хаьара. Наной хуьлура даим цхьацца деш, тӀе а догӀий, хӀун деш бу те уьш хьажа, синкхетам а ца хуьлура, Дела, мижилгаш деш хир бу уьш олий, и Ӏамо гӀертара тхаьш. ДӀа-хьа а оьций дама, ахьар охьа а дуьллий, ахьар кега а дой, цхьа жима туьгӀан цуьнца тосий, хьа а оьций, иштта туьгӀан цуьнца тосий, жима даьттан тӀе дама тогӀий, еччуьра цанний хьакха а беш, мижилгаш нохчийн хьалхалера мижилгаш дора, тоьпаш йора. Цара Ӏамийнарг Ӏамо хиънехьара, тоххара дика хьаэцна хир дара, нанош Ӏамош дара ша дерриге а. Еччуьра цанний хӀара мижиг хьакхабора. ТӀаккха ша ерг шен яра, чисто экологически яра, шен бежана дара, шен цӀена хӀума юуш хилча, цомгуш хир вацара, вай лелам ца до уьш цхьа а хӀума а. хӀетахьленаш дицделла, хӀинца пешах тӀаккха хьаоьций, тоьпаш йоттара, мижалгаш дора, иштта дӀа хьаоьций, баккхий мижалгаш дора, горгийнаш дора, даьттан чохь доттара, меллаша иштта хьаоьций хаза хуьлура, мерза а хуьлура, тенца а даа йиш яра, хьокхам ца хилча, бепиг ца хилча, тӀоберам кӀелдаьттий хуьлура, цаьрца а дуура, нислора иштта хьаоьций. Хаза иштта дора тӀаккха хӀорш, юха иштта охьа а дохкий, зайли чу а дохкий, доттара. Кегий долчу хенахь хӀумма хаа ца хаар, Ӏаман хила делара олий хета, ца Ӏамийна цхьа а хӀума. Ӏуьйранна ишколе бахале, чехка шайна хӀума яа олий, шура тоьхна чай, иштта бой хӀара мижарг, тӀаккха дӀахӀуттий, чехка уьш цӀа бахкале олий. Еччуьра цанна даим шен куьйгахь хуьлура ерг, хьокхам бора, хьийна хьокхамаш дора баккхийчеран. ТӀетосий йора, кӀал чу юьллу тамми хачапуриш йора, иштта тамми чӀепалгаш олура царех. ХӀинца иштта дӀадевлла шадерг, дӀателефон туй, хьая, хӀинца хьакхочур ю, заказ йина олу хӀинца. ТӀаккха и хӀумаш эша ма ца оьшу, дӀа чисто экологически шен продукт хилча, цамгарна а Дала мукъалахь, Дала Ӏалаш а до, Дала лар а до. Мижалгаш хьадевлла, хӀинца Дала мукъалахь вай, тоьхна кӀелдаьтта а дина, тӀаккха цхьа жимма даа лучу агӀор цхьа кеп хӀоттош. И хӀинца лелар ду. Иштта хаза кӀелдаьтта дора, кхехкадой хӀоъ тухура баккхийчара. Цара и хӀунда туху техьа олий хетара, хӀунда хилча чам хилийта, шен чисто экологический продукт хилийта баккхийчара и леладора. Цара лелийнарг ду-кх хӀинца хьаэцнарг, хӀинца лелош дерг. Шура тоьхна чай а молуш, Дала мукъалахь, иштта нохчийн хьалхе баккхийчу нехан кхача шен дог охьа а таӀур ду. ТӀаккха яа дага а догӀур ду, шена чохь хилийта а луур ду. Хезначо гинарг къарвина олу. И тайпа хӀума вайн ца хилийта, пайде, аьхна болу кхача шуна бовзийта некъ лехий оха. Цхьаъ вукхунах тера а доцу шайн тохаллица а, вуьзна латтарца а, зорхана ахь аьттонца а тайп-тайпана даарш ду нохчийн къоман. Шайца шортта дика хьулдина, аша пайда оьцийла лаар ду оха лоьхург а. Дайнаша дендеш долчу вайна схьаэца пайда бу тахана сан турпалхоша дийцинчу тӀехь. Везачу Дала куьйга эшарехь, бисмал багахь, ламаз карахь бина кхача беркате лелийначех дойла вай, вай тӀаьхье а. И баа а, ла а, могушалла ма оьшийла. Декалахь сан шовда, ойла но гӀелви со, ваккхахь ахь со новкъа.